Lamdamasi Singnaba Lifeum Oriba Kobru Madi Thangjing Singbo Mito Miancha, Kuki Singna Maitei Kaki Lifeum Mamakum athingba kaya thamlakpa haibasi yek Salai leijariba Phurup singgi mafamda ingnarakpani haina Committee on Protection and Preservation of the Historical Rights of Kobru and Thangjing Hills Ranges ke President Sapamcha Jadumani na Fongtorokli ngasi CPP KT na sinduna Sacred Sites of Kobru and Thangjing haiba team da Manipur Press Club ki Loktak Hall da pangthokiba nomagi oiba khananai na bagi thauram adu mari lenana paumi singa unaba amada wafamasi mahana fongdokhi lamdamasi ki lining lichat ki oiba lukya ga punna ko kabui kom chiru amadi chothe ki mihut sing su saruya dun pangthokiba khananai na baduda mangna makha taraduna hai Ningka tamna leiramba lebak amana India da tin kraba matung India lenga na iram damasi gi leiriba yelho Phurup singgi puwari masak khangdaba haibasi laibak thiba mane maroina iram damasi gi yelho Phurup singgi amata ngairaba haurakfam amadi maru oiba laifam len ningsing lakpa matamda Kobru amadi Thangjing sing ngasi oiribani amadi leibak asigi oina kwaidagi tangna leiriba iramdam kanglaipak asigi Southok Sapam Oigadabadi Isagi Horapam Masak Kang Bahaiva Sina Oigadavani, Iram Damasigi Yelho Phurup sing Kuding Maki Horakam Oiriba, Mafam Amabo, Mapalam Dagi Changlakpa Kuki sing na Iram Damasigi Kobru Madi Thangjing sing Asibo, Maite Kaki, Lifeam Len Oina Kanlaga, Ingnarakpa Amadi, athingba haibasi Lamdamasigi Yek Salai leijariba Yelho Phurup Kuding Makta, Ingnarakpa Oina Laudabang Amloi, Amadi, Tauramasi Mak Lifeam Len Asibu Iram Damasigi Yelho Phurup Kuding Makini haiba si India Madi Kuki sing da Kangan Gadavani Haibagi Wakalonda, Lamdamasigi Tongan ba Phurup sing Luching Basing Yaw na Pangtokpa, Tauramni Haiki, Masidanatana, Iram Damasina India da Matam sang na tinduna laglabasu ngasi fawbada aikoigi phangpham thokpa haksing phanghandana thamlakpa haibasi tasengna laibak thibani asigumba thausil sing asi India na makha chatarakpa taragadi lamdamasigi mioi singna India gi manung chana lairiba mioi ni haiba si kauthorokpa yai hainasu mahana phongdoki